Үтүө күнүнэн манна мустубут ыалдьыттарбыт, төрөөбүт тылгытын эҥээрээччилэр, таптааччылар. Дьэ биһиги бүгүн бу төрөөбүт тылбытыгар аналлаах киэһэбитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. 1996 сыллаахха олунньу тохсус күнүгэр биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан бастакы лингвист учуонай Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүн тыл уонна сурук-бичик күнүнэн бу этэн ыйаах таһааран бу күнү тыл күнүнэн аныырга этиллибитэ. Оттон дьэ норуот барыта тыллаах буолан норуот. Тыла суох норуот диэн норуот буолбат. Тыл диэн биһиги олохпут төрүтэ. Тыл симэлийдэ даҕаны норуот эмиэ эстэр диэн. Төһөнөн баай тыллаах даҕаны норуот соччонон баай буолар. Туох барыта тыллаах, туох барыта саҥалаах. Чыычаахха чыычаах, чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк, сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ, эрчимнээх тыла, бу илгэлээх ийэ тыла буолар диэн биһиги народнай поэппыт Семен Данилов эппитэ. Дьоннон бүгүн биһиги төрөөбүт тылбытыгар анаан бу киэһэ бу киэһэбитин төрөөбүт тылбытыгар аныыбыт. Бу киэһэни биһиги улуу поэппыт Күндэ төрөөбүт тыл диэн хоһоонунан саҕалыахайын. Бу экраны туран көрөн тураммын дьэ бука бары, оттон ким Нойосуус билэр, Нойосуус бары бу хоһоону доргуччу ааҕабыт. Төрөөбүт төрүт тыл Сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи ыары сөрүүкэтэр, убаҕас отон буутун курдук улахан куйааска утаҕы аҕалар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тобулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иимэх сири имэҥинэн-быйаҥынан илиинэн биэрэр. Саппас сарара буоланан күлүк хараҥаны күлүмнэтэ сытата. Күһэннин күндү туох диэн Литературнай күрэстэр кэлин кэмҥэ хайдары наһаа үчүгэй үгэскэ кубулуйдулар дии саныыбын. Ити буоллаҕына биһиги төрөөбүт тылбытыгар болҕомтобут күүһүрбүтүн туоһута быһыылаах. Аны туран, аныгы технология биһиги дьоммут, айар куттаах дьоммут бэйэлэрин киэҥ кэбиһиннэрэллэригэр, дьоҥҥо тахсалларыгар, айымньыларын дьоҥҥо тиэрдэллэригэр улахан төһүү буолла. Онно биһиги бу аныгы үйэбит сайдыытыгар махтаныах кэриҥнээхпит диэн. Онно түмүллэн турар бу олунньу аайы ийэ тыл күнэ, ийэ тыл сурук-бичик үйэ иллэриллэритинэн улахан төһүү буолар. Биһиги Киристээхпитигэр бу сырдах айар куттаах дьон баарын билэбит уонна буолаары буолан дьиҥинэн ити бассаах эйгэтигэр араас киһи суруйар, олортон онно барыта тэҥнээн көрдөххө биһиги дьоммут лаппа таһымнаахтар диэн түспүт. Ити холобура бэйэм ити ырыаҕа иҥэҕэ сыһыаннаах да буоламмын уонна бэйэм ахастыы учуутала үөрэхтээх да буоламмын, хоһооҥҥо да иһин сыһыаннаах буоламмын дии ыанабылы биэрэбин, тылга иһин үлэлэспит киһи буоламмын уонна араас күрэстэргэ сылдьыбытым, көрөөччүм хата ыыталларын хайыылларын уонна арый судургу соҕус диэххэ дуу, бу ийэ тыл күнүгэр бу Людмила Афанасьевнатын иһин кытта туохтаан маннык быһааттыбыт. Үс түһүмэхтээх буолуоҕа сөп. Күрэспит. Онно бастакыга элайдэтэ биллэриллибитэ биһиги төрөөбүт Сунтаарбыт улууһуттан төрүттээх поэт хоһоонун ааҕыахтаахпыт. Манна мин биир хоһоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дорҕоонноохтук ааҕыы уонна уустаан уранынан ааҕыы диэн тустугунан буолар. Буолбат да? Ити холобура билигин оҕолор дорҕоонноохтук аахтылар. Оттон уустаан уранынан ааҕыы киһи бу хоһоон ис тыынын, ис туругун, ис хоһоонун бүтүннүү биэрэрдии сатаан этиллиэхтээхтин толкуйдуубун онно бу биһиги дьүүллүүр түмүлүү дьоммут бүгүн маны учуоттуохтара диэн баҕарабын. Иккиһинэн, иккис түһүмэҕинэн биһиэхэ буолуоҕа биһиги айар дьоммут бэйэлэрин хоһооннорун ааҕыахтаахтар эмиэ устанынан итиннэ сыаналанар. Сөп уонна үсүһүнэн тута хоһуйуу баар буолуоҕа. Тиэмэтин билигин ким да билбэт, онно мин билбэппин. Бу ыытаары тураммыт эрийиэхпит биир киһиэхэ, кини биһиэхэ тиэмэ биэриэҕэ. Ол тиэмэҕэ дьэ эһиги уонча мүнүүтэ бириэмэ бэриллиэ, онно Төһө диэххэ, түөрт строкалаах, сөп? Түөрт строкалаах хоһоону айаҥҥыт онно күрэхтэһиэхпит. Дети хаамай били сүрүн туохпут ол буолуоҕа. Күрэхтэһиибит хаамай били муҥутуур чыпчаалы курдук. Онон, баһаалыста, онно эмиэ бэлэм олороргутугар көрдөһөбүн. Оннуттан бүгүн бары төрөөбүт тылбытын өрө тутар, төрөөбүт тылбыт кэрэгэй дьылҕаламматын туһугар кыһаллар дьон кэлэн олорбут, онно бүгүн киһибит кэнниттэн туора үрэхпитигэр, ыарбытыгар, дууһабытыгар туора үрдүгү илдьэ барарбытыгар кыратык да буолла билии эбинэн, хас биирдии билии эбинэн барарбытыгар баҕарабын. Уонна бүгүн хаам үчүгэйдэн бу оҕолор бааллар. Дьоммутун Биһиги таһымнаах хоһоонньуттарбытын көрүҥ, истиҥ уонна баҕар эһиэхэ эмэ туора эбиллиэ диэн эрэллээхпин. Дьонон махтал буоллун кэлбиккитигэр уонна туох диэн манна оччону биһиэхэ хас киһи кыттар буолла? Кыттааччылар Марианна, Татьяна, Лидия, вне конкурса, Надежда, ага, ага. Кыттыбат? Кыттыбат да. Оччо мин дьигинэн маннык баҕалаатым. Биһиэхэ бу хаамай таһымнаах хаанньыппыт быһыытын сайылыы буолла дьүүллүүрү баҕалыба диэн аабытым. Оччоҕунан күрэскэ кыттар буолла. Дьүүллүүгүн дуо? Чоххо дии. Ата холой оччоҕун икки эрэ буола күрэхтэһэлэр дии. Үс буолар ордук буолаттахтар. Оччоҕуна сэ биһиэхэ бу дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлиэхтэрэ Буохакабыт нуучаллара Бина Мария уонна Хунтаар улууһун биир хаамай туох диэн диэххэ таһымнаах диктора Августина Денисовна кэлэн олорор. Харгын Алексеевна биллэн турар баар буолар. Онон бүгүҥҥү күрэҕи олус Александровна мин дьүүллүүргэ олорбоппун. Тоҕо эркээдьиим кыттарар коррупция буолуохтаах. Бастакы түһүмэххэ туох диэн этэ? Мунтаар улууттан төрүттээх хоһоонньут хоһоонун мустаан ураннаан ааҕыы. Чэрэ ити истибикки курдук бу балаһыанньаннан дьоннорбут кыттыахтарыгар дылы биһиги бүгүн бу киэһэ эмиэ элбэх информацияны тугу эрэ билэ-көрө истэ кэллэхпит Онон ото ити бэлэмнэниэхтэригэр иһин дылы бэрдээбит санаабытын бу ийэ тылын сурук-бичик күнүн көрсө эмиэ үллэстиэхпитин баҕарабыт. Биһиги таптыыр сахабыт тыла. Бу чахчы ханнык даҕаны суруйааччыга хоһоон кини хоһоонугар, кини айымньытыгар арыллыбатаҕа диэн суох диибит. Ханнык да омук төрөөбүт тылын эбээт билэр, таптыыр, сыаналыыр, ол курдук кини биһиги норуоппут национальнай баайа диибит, кэлэр кэскилэ диибит. Онтон оҕо дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы саҥарыыта, үөрэтиитэ бу барыта эмиэ туһунан киэҥ темалар буолаллар. Ийэ тыла сыппаата сыыһырда сүтэн эрэргэ элбэхтик этэллэр, ол гынан баран саха тылын үйэтитэргэ элбэх айымньылар бааллар, дьоннорбут куруутун үлэлии тураллар. Инньэ гынан биһиги хайаан даҕаны үйэлэртэн үйэлэргэ бэриллэ турарын курдук үөрэтиэхтээхпит, чинчийиэхтээхпит уонна салҕыахтаахпыт. Ол иһин төрөөбүт тылынан лаппа үчүгэйдик саҥарар оҕо, лаппа үчүгэйдик баһылыыр оҕо кини инникитэ кэскиллээх, үөрэҕэ дьаныардаах, барытыгар ото олоххо барытыгар туһалыыр буолуохтаах. Онон сахабыт тылын өссө кини сайдарыгар, кинини үөрэтэргэ бэйэҕит эмиэ кыһалла сайыннара туруохтаахпыт, сахалыы сайаҕастык саҥара үөрэниэхтээхпит. Уонна кэлэ тыл туһунан эттэххэ элбэх биһиги сүгүрүйэбит сахабыт суруйааччыларыгар бу күннэргэ элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Бары билэн олороҕут Иван Григорьевич Спиридонов хайдах курдук бу күндэни саамай бастакынан кини сыаналаабыта бу күндэ тахсыытыгар кини саамай чыпчаал хоһоонунан бу төрөөбүт тыл буоларын бастакынан кини арыйбыта. Ол иһин биһиги туттабыт бу күннэргэ Тоҕотсайна Иван Григорьевич курдук биир дойдулаахпытынан кини туһунан ута элбэҕи биллээхпиттим. Сыл устата биһиэхэ күндэ тула бу эрэ сыл буолбакка да бу сылтан саҕалаан 125 сылынан элбэх тэрээһиннэр улуус үрдүнэн, онтон республикаҕа тиийэн түмүктэниэхтэрэ. Ол курдук биир бу сыл уһукту, онтон өссө икки да сыл буолуон сөп. Тоҕо диэтэхпинэ, биһиги биир дойдулаахпыт Леонид Попов эмиэ Кини юбилейын хас сылбыппытый, иккиттэн ордук сылбы бэлиэтээбиппит. Ол оччоҕуна эрэ биһиги өр чинчийэн үлэлээтэхпит, үөреттэхпитинэ, кини биһиэхэ эмиэ онно хаалыахтаах диэн чабыйылгаттан бу улахан болҕомто уурулунна. Онтон Ийэ тыл күнэ, сурук-бичик күнэ бу биһиэхэ Сунтаар улууһугар быйыл эмиэ уратытык бэлиэтэнэр диибит. Ол курдук кини барыта ананар биһиэхэ бу күндэҕэ. Онон баһаалыстата кыратыхинньана таарыйа күндэни биһиги төһө билэбитий диэн сэмэй оонньуубутугар кытта түһүөххэ. Туох этэй кыракый маннык боппуруостарга эппиэттиэххэ. Ону баһаалыста биһиэхэ бүгүн жюрилар бааллар. Ким хас эппиэттээбитин кыратык бэлиэтэнэн иһиэхэйиҥ Ким баҕарар. Просто ким таба эппиэттээбиккэ маннык сөп диэн хотуну учкуаҕа иһиэхпит. Сэрэ? Төрөө ханна төрөөбүтэй күндэ? Вот кимэттэ? Ньургуйаанаҕа школе тэнэһэбит. Төрөөбүт алааһынаата кими? Аҕыйах вопроста, уон биир вопрос эрэ. Төрөөбүт алааһынаата. Билэр этибит, бары билэр этибит. Бары Эттим сэ. Саппыйат диэн истэ. Надежда саппый диэн хатаатылар Дьэ, ханна үөрэммитэй? Ким биир Уонна ханнык сирдэр учууталлаардай? Ньургуяна? Ньургуянаҕа эбиэххэ, ха? Барыта суруйааччы хас кинигэлээҕий? Барыта премьерэ кинигэлээҕий? Хас кинигэлээҕэ буолуой? Хас кинигэ тахсыбыта буолуой? Алтон кинигэ тахсыбыта эбитэ. Ханна хаһыакка эппиэттиир редакторынан үлэлээбитэ Кирилловна Надежда Николаевна. Бастаан, бастаан, бастаан. Ким күндэ? А, күндэ. Күндэ кэпсээнньит. Дьэрэ, ханна кэпсээннэрин билэбитий, аататалыыбыт? Улахан аҥара. Таһыгыанысы? Аха. Аха. Лидия? Биир икки романна аты тахаады дәлиэде. Өсө? Эс, суох. Ким арбан этте? Өйдөнөрдү. Уонна биир солооһун диэн сэһэннээх. Бу айымньылары билэхпэт, хороҥ билэхпэт да хайдахтаах курдук ааҕан бардахха, бу саха былыргы дьонун инники дьылҕалара, олохторо, геройдарын онон бу биһиги киһи өйүгэр санаатыгар умнуллубаттык хаалан хааларын эһиги өйдөөбүт буолуоххут дии саныыбын. Күндэ хоһоонньут. Чарахан хоһооннорун билэбитий? Ким? Нүргэнэ? Өссө? Ким аһарда? Туора ким этеттэ? Ким киһитэ? Киисыта диэн баар. Лидия ба? Эдетеде? Надя бит. Өссө? Оһонна? Так. Так, хоһооннор тагардыгыт, сайыҥҥыта дэллэхтигит да, улахан хоһооннор тиһаҕай билэр оҕонойдор. Так, күннэй драматург, дьэрэ ханна драмалары билэбитий? Ким этэ? Драма? Ким? Драма, драматическай айымньылар уруйналар. Коммуна уоттара тыа үөһүгэр хараҥа түүн ол дьыллар диэн бу кини драмалар оҥордо. Чэрэ күндэ тылбаасчыт ханнык айымньылар тылбаастаабытай? Мага билэр буолуохтуна. Кини тылбаасчыт буолан Короленко уоттар диэннэрин, Макар Түүлэ диэн кэпсээнин, Горькай түгэххэ диэн пьесатын, Англия хотугу ырыата диэн хоһооннорун кини сахалыы тылбаастаабыта. Күндэ аатын үйэтитиигэ, дьэ бу бүтэһик боппуруоса, дьэ Күндэ аатынан биһиги улууспутугар туох баарый? Оскуола бэр, музей бэр диир, Уулуссалар Надеждаҕа эбит. Өссө Сара биир бүтэйгэттэххитинэ уже очко. Нет, нет, өссө оскуола эппиттэрэ. Музей эттилэр. Музей эттигит. Ханна? Ханна? Чугаһаттын? Чугаһаттын? Аха, ким скульптор этэ? Скульптор кими? Он эттиң дагы шылылы хандараллар. Мамон таппул. Ова, Лидия әкетте. Таачара кырата бейтханна болар иди күнделигин ханаан аттанаастыбыт бар тоҕолор. Хаама элбэх туу ким ылла нере? Баал ылла. Ол баалга биһиэхэ өйдөбүнньүк бириис. Дүнүйэ болла да. Оо, дьэ бары ытыспытын таһынабыт. Манна ырыахха, кэл кэл кэл. Уонна бэлэхпитин туттарабыт бу илгийэр анал бирииһин ылаҕын. Хаталыыһыты. Кэл, уонна хатска бол. Чэ, көрөп бастык түһүмэ хаалыахтайын. Манна боллаана бэрээдигин хайтахпына ути, алпаабыт нангана утту. Алпаабыт нангана ытта. Онно тайып киһи ми бастакын нагы хокоом боллаға. Амбросия боллаана барата ааттан хагалар диэн кэллэ. Сайылы болы. Таста. Ким паһандаардын Ате күндү төрөппүт эргээчилэр. Айар сүбүгэр киинти тулаахтарбыт. Эһигини бу туохпут саха тылын уонна куруук бичик күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу төрөөбүт тылгытын хас биирдии тылгытын тыллар төрүт өйдөбүллэрин өйдөөн, аҕа тылынан киэн туттар дьон буолунна диэн оҕолорго баҕа санаабын тириэрдэбин. Уонна ол да бу туохпут күммүт буоллаҕына Андрей Семенович Новгородов бастакы алфавит оҥорбут күн оҥорбута. Кини күнүнэн бу Михаил Егорович Николаев кини төрөөбүт күнүнэн күнүн хаха тылын онуругун бичигин күнүнэн туохтан анаан турар. Мин буоллаһыбынан бутахтыбыт дьэ этиэмэтэ бу Новгородов туоҕунан Семен Андреевич туоҕа тугунан хаба дьонноро кинигэ таһа киинэ таһа оҥорон тураллар лингвист маны буоллаҕына бу кириэстээх тугун олохтооҕун уола Алексей Алексеевич Амбросьев сиэн мунду диэн биир дойдулаахпыт кэргэнинээн Надежда Кузьминнаныын оҥорбуттара. Маны оҕолоон ютубка киирэ көрүөххүтүн эп аара үчүгэй киинэ оҥоһуллубут этэ. Эп онон боллоон это эмиһитиннэ биир дойдулаах этэ үлэлээн үлэлээн тураллар. Кубун да боллоҕуна дьэ отамин матаарым болон баран көрүүмүн. Манна биһи биир эмиэ киэн туттар туохпут суруйааччыбыт биир дойдулаахпыт Николай Иванович Харитонов Николай Чуев хоһоон Сырдык санаа. Сиргэ үгүс дьиктилэр, ситтэрбэтэх кэрэлэр сиргилээн ситтиннэр, ситэ элбээн истиннэр. Күннээх чаҕыл күнүстэр, күлүмүрдээн аастыннар, үтүө дьоро киэһэлэр үүнэ үксүү турдуннар. Сааскы чэбэр сарсыарда саарҕатын ыспахтаан, санаабытын оонньоттун, сүрэхпитин долгуттун. Көмүс күһүн муударай, кистэлэҥнээх чуумпуга кимнээх эрэ таптаһар кутааларын уматтыҥ. Үтүө эрэ үөрүүтүн өрөгөйдүү туруоҕуҥ, сырдык эрэ санааннан салайтаран буолуоҕуҥ. Алтаабытын алгыырыбыт. Тоҕо бу? Васильева, эмиэ буолбата. Ол иккис тахсар. Илья Зверев тыллар диэн хоһооно. Тэһии куппун аймааннар, тыллар тыаллыы көтөллөр, сир үрдүгэр айар күүс уран тыынын ыһаллар. Хатыс, өтүү сыстыбатах, хаҥыл, ахсым соноҕостуу тыллар кындыа тэһиилэр, түллэр балга тэҥнээхтэр. Улуу өрүс сүнньүн тутан устар халаан уутунуу тыллар уйгу угуттар, тыын угаллар олоххо. Кылаан үөрүү кыымын саҕан, сүрэхтэргэ ыалдьыттаан, тыллар талбыт эрэлэр таптыыр кыыска тэҥнээхтэр. Тоҥтон силис үүннэрэн, тыллан тахсар ньургуһуннуу, тыллар дьикти дьорууннар үйэлэргэ өлбөттөр. Валян бүттэргинэ айпытым кут кииһитэ диэн бу күндэ хоһоон Сааскы сөрүүн салгыҥҥа уу-хаар тахсан эрдэҕинэ саха ыалын таһынан уһун суол устун айаннаан аҥаарытан ааһан испитим. Хатыҥ тумул иһиттэн хаҕыйахтары быыһынан ыарҕа талахтары үрдүнэн. Ыал түптэтин буруота тунааран киирэн турар. Ибиир, ибиир сабыр тыаллаах ичигэс салгыҥҥа кии сыта киһи сүрэҕин быарын хаба ортотунан халыйан киирэр. Иитиллибит ийэ киин дойдум сымнаҕас, сылаас, сыламнатар сыта-сымара испэр-быарбар таайан киирэрин таптыыбын эбээт атастаар. Курдук махтанабыт. Дьиҥнээх хоһоонньут дьон айымтын хайаан даҕаны билэр буолуохтаахтык. Поэзияны үөрэппит, поэзия туругун билэр киһи киһи бэйэтэ хоһоон айар быһыылаах. Биһиги хоһоонтон хайдах курдук үчүгэйдик айар көрөн аахпыттарын көрдүгүт. Биһиги дьүлдүү сүбүт манна күүстээх күрүө хайдах гына тураллар ырҕатын эрдэхтэрэ буолуо диэххэ. Сәп онно билигин иккис түһүмэххэ бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ тэрийээччилэрбит тыл биэрэбит. Даҕатан эттэххэ бүгүн киэһэни хас да төгүл кыттыһан оҥоро сылдьыбыт, битэр бүгүн нэһилиэкпит бүттүүн тэрээһинэ буолан эрэр. Ол эбэтэр бүгүн бу киэһэни тэрийэр нэһилиэкпит библиотеката Саргы түһүлгэтэ культураны социальнай-культурнай киин уонна турар Кириэстээх оскуолата. Биһи манна оскуолабыт актер залыгар миэстибит иһин махтанабыт. Төрдүттэн тыл баайа барыта түмүллэн турар уораҕайа бу библиотека дьиэтэ буолар. Онон биһиги биһиэхэ билигин бэйэтин санаатын этиэҕэ олохтоох библиотека оскуола библиотека библиотекаря Галина Яковлевна. Ото ити этэрбит курдук тыл саха тыла сайдарыгар биһиги өбүгэлэрбит олус өйдөөх дьоннор эбит. Кинилэр буоллаҕына бу эдэр киһи или ханнык баары киһи толкуйдуур дьоҕурун ордук хайыннараллар эбит дии саныыбын. Ол курдук мин эһиэхэ буоллаҕына таабырыннартан көрүөҕүм. Туохтан этэй? Боростуйтан хаҕалыам. Оттон таайын иһэрим дии. Олус бытаан тимир хахха саһар баар үһү. Тугуй бу кылга сыһыанна. Олус бытаан тимир хахха саһар баар үһү. Аха. Чарапаакы сөп. Суолга киирбэт киирбэт сур соноҕос баар үһү. Кэнники хоспоҕо булла. Эй, таабырын булла. Суолга киирбэт сур соноҕос баар үһү. Туохха диэхпиний, туттар тэрилгэ оонньуур диэххэ дуу. Чэ, спортивнай туох буолуон Спорт аһыгына. Туох буолуо? Хоккей туоға. Туох, туох. Ханки бота? Хайыһар. Хайыһар. Так, көҥүлүнэн устар көмүс кытыйа баар үһү. Ким диэти? А, күн бу, конечно. Дьэрэ билигин баллаана арыы ыаратабын. Төбө иһигэр оллур-боллур олорсо сылдьар үһү. Киһиэхэ сыһыаннаах. А? Суох. Суох. Төбө иһигэр оллур-боллур олорсо сылдьар үһү. Суох. Оллур-боллур. Дьэ чоҕорсутайга чугаһатабын. Уох, ханна оллур-боллур буотар. Төбө иһигэр. Таһыгар иһигэр диэчэ. Мысли. Дьэрэ. Этэбин да. Таҥалай. Дьэ, бөкө иһигэр икки бөлтөс сыста сылдьар үһү. Киһиэхэ хырайгы төбөҕө буолбатах, просто киһиэхэ хырайна. Бөкө иһигэр икки бөлтөс сыста сылдьар үһү. Киһи органыгар сыһыаннаах чугаһатабын. Бүөр. Бүөр. Сөп. Аат бары чэпчэки буолар. Арай сылгыга эрэ суохпун диир баар үһү. Үөс. Өссө кута-мата иһигэр көнтөстөөх хатыс хааланан сылдьар үһү. Эмиэ киһи органыгар. Оһоҕос, конечно, уһун буолбат да. Дьэрэ кыыман ыарахан оһоҕос дьэрэ. А бүтэһик түүлээх сыма иһигэр көмүс, көмүс иһигэр сымыыт сытар. Ортотугар арыы суулана сылдьар үһү. Киһиэхэ эмиэ сыһыаннаах бар. Хас да буолар эппиэтэ? Харах. Силии эт уох диэбит курдук. Аха, сөп. Өссө биирэ. Түүлээх сыма иһигэр көмүс, көмүс иһигэр сымыыт сытар, ортотугар арыы суулана сылдьар үһү. Туохтан аҕалларый? Тирии. Онтон эт, уҥуох, силии. Баһыыбаларым. Кэрэ анатомическай спортсменнаан тонени билэллэри болдьот, ол барыта баар Кэрэ иккис түһүөхпүтүгэр киирэбит. Билигин биһиги күрэхтэһэр дьоммут бэйэлэрин хоһооннорун ааҕаллар. Эрдэ биллэриллибитин курдук кээмэйигэр даҕаны тиэмэтигэр да хааччах суох. Ол гынан баран наһаа үс чааһы поэманы аахпаккыт буолар диэн көрдөһүүлээхпит. Онон эмиэ эр киһи быһыытынан сайылыы буола, онно паарка бастакынан турарын быһыытынан аҕалыыр. Кэрэ сайылыы буолар. Бэйэтин айымтынааҕар дьүүллүүр сүрэ күүскэ үлэлиир. Тыл быһыытынан баар Саха тыла уонна суруга. Санаа сайҕыыр угуттаах, самыыр курдук уйгулаах, сайсимэҕэ айгылаах, сайар тыына саргылаах, сахтан ылбыт сарыаллаах, саҕар уоҕа сыраллаах, сайдам омук саҥата, сахам тыла барахсан. Айылҕалыын алтыһар арчы тыла буолаҕын, айыылартан анатар алгыс тыла аналгын. Дьылҕа араас түгэннээх, дьикти оһуор тыллардаах, дьылбыт тыына дьайыылаах, дьэрэлигэ тиһиилээх. Дорҕоон тыллар дьиримнээн, дьиэрэтиитэ таҥыылаах, дьонум дьоһун туоната, дойдум баайа сурукпут. Олоҥхобут олбоҕор омук сиэрин тардаҕын, олох уран түһэҕэр ойдуур дьарҕаа суоллуугун. Салгыы ырыгыт Марьяна Закаровна Гымтичана. Сонатабын иккис түһүмэххэ биһиги кыттааччылар бэйэлэрэ айбыт хоһооннорун айаллар, ааҕаллар. Сулустар Тырымнас уотунан оонньооннор, сулустар дьиримнии тыгаллар, сир ньуурун күлүмнүүр хаарыгар кылбаҥныыр оһуору ыһаллар. Өр да өр одуулаан турабын, бу өлбөт үйэлээх түгэни, сындыыстыы сыыйыллар сырдыгы, субуллар күөх халлаан күлүмүн. Уйаара кэйээрэ биллибэт, киэҥ халлаан сорҕото буоламмын, Санаабар салгыҥҥа дайабын, сулустаах айаҥҥа турабын. Бу баарбын билиммэт кэриэтэ, ис кутум көҥүлгэ тардыһар, кэм-кэрдии тэтимин таайаары, кэрэттэн кэрэни булаары. Эр махтанабыт. Илья, Илгия. Салгыы хоһоонааҕар. Мин күүтүүр үлэлээтэ наачуй. Үйэлэр быыстарын арыйан өбүгэм табыга тарбыйда, кутуллар тойуга дуорайда, этигэн хомуһа оонньоото. Киҥкиниир киэҥ халлаан киэлитин кэрэ да дьүрүскэн толордо, очуостан очуоска охсуллан ой дуораан ой уоллуу дуорайда. Өксөкү кыыл буолан күөрэйэн, өндөр күөх халлааҥҥа көтөбүн, Өбүгэм үөскээбит дойдутун үөһэттэн киэн тутта көрөбүн. Кыыс кэрэ хатыҥнаах чараҥын, көҕөрө мэндээрэр күөллэрин, киэҥ Ленам эҥсиллэр сүүрүгүн, кырылас кумахтаах кытылын. Халлааҥҥа харбаһар хайатын, хаарынан бүрүммүт очуоһун, аар тайҕа лиҥкинэс мастарын, аҥааттар, айгыстар суугунун Туундара нэлэмэн иэнигэр тамайар табалар үөрдэрин томороон тымныынан аргыйар тоҥ муустаах муоратын долгунун. Өксөкү буоламмын анааран тапталлаах дойдубун көрөбүн. Өбүгэм тобугар тойугар уйдаран өндөйөн кыырайа көтөбүн. Лэри махтанабыт хоһоонньуттарбытыгар бэйэлэрин аймынарынааҕын иһитиннэрдилэр. Хас биирдилэр оттон биһиги тылбытын лаппа баһылаабыттар уонна биһиги тылбытын наһаа таптыыллара көстөрдү. Уонна то хоһоону истибит чэччигэ хоһоону истиэххэ диэн этиилээхпит. Биһиги нөнүөһүт манна конкурсу таһынан кэлэн кыттаары олорор. Дьэ бу нөнүөһү хоһоонун бүгүн биһиэхэ Августина Платонова ааҕан иһитиннэрэр. Ааҕыста. Ол кэнниттэн туохпутун билиэхпит. Тиэмэбитин. Бу Надежда Николаевна Күрүлгэн диэн сурунаалга тахсыбыт хоһоонун ааҕарга көрдөстө. Ону күнү дьоннор бүгүн киэһэни бу литературнай киэһэ кыттыылаахтарыгар эһиэхэ ааҕан иһитиннэрин Надя көрдөбүтүн. Көрүстүм дии бүгүн элбэх да сыл кэнниттэн аахайбаттыы аһары көрүҥүм хомолто салгынын кустардым. Сыллар күннэр өксүөннэрэ хаарыйбыттар чанчыккын, олох араас эриирдэрэ биллэрдик кырытыннарбыттар. Мин да оттон ордубатах сирэй-харах буолаахтыам. Баҕар, билбэтэҕим да буолуо, оннуга буоллар ордуга. Көрүстүм дии мин бүгүн эйигин. Ытыыллара сэргэлэр Ааспыт сэрии ыар содула ынчык буолан иһиллэр билигин да, сылтан сыл көҕүрээн иһиллэр бэтэрээннэри кэккэлэрэ. Оонньоммотох оҕо саас, аас-туор хоргуйуу-муҥа, туолбатах ыраас ыралар, ситэ тыллыбатах таптал, тутуллан иһэн хаалбыт дьиэлэр, иҥнэйбит сэргэлэр, сир иэдээнин туоһута буоланнар ытаһа тураллар иччитэх өтөхтөргө. Денисовнаҕа махтал буоллун. Уонна билигин үһүс түһүмэххэ бэлэмнэниибин хаҕалыыбыт. Уонна билигин тиэмэбитин билиэхпит сөп. Манна мин бүгүн тиэмэни биэрэргэ баарын эриэмин көрдөспүтүм убайбыттан Сергей Афанасьевич Семенов Сэгэй диэн киһиттэн билигин улахан хибээскэ холбоотум уонна билигин бэйэтин тылын истиэхпит ким даҕаны билбэт. Манна баар дьоннортон тиэмэбитин. Дьэрэ Сергей, хибээскэ бааргын. Бу төһө даҕаны кыһын буолбутун иһин хааскы-халкы биллэн эрэринэн уонна бу төрөөбүт төрүт тылбыт кэлбитинэн эгини киирбиттэнигэр төрөөтөн болуохтун. Бу бүгүн кыстаһан Уонна билигин биһи тута хоһуйууга үһүс түһүмэхпитигэр киирэн киирээри олоробут. Онно бу дьоммутугар тиэмэ биэрэр буолбутут. Билдэрингэ киирбэт энere билэҕин. Кэлэ, истэбит. Күндү дьоммор биир маннык туох биир тыл этиэҕим, онно буллаҕына түөрт устурукаалаах хоһоонго уйуохтаахпыт. Хоһооммут темата сэбирдэх. Иһиттигит? Махтал. Хоһооммут темата сэбирдэх. Эһиэхэ Хас бииртэн биэрбит темаҕын биэрбиккэ махтал тимгир ийэхэ хайаан да биллэриэхпит. Тэтэҥҥэ. Сэбирдэх диэн тиэмэҕэ. 10 мүнүүтэ биэрэбит диэн строка хоһоон. Чего? 10 мүнүүтэ буолар. Мин биэһи да биэрэбит. А, 10 мүнүүтэ. Аҕыс диэх буолла бу. Туох алта буола аҕыс мүнүүтэ бар. Рон алта чааска чоҕу туохту түргэн буоллаҕа дии. Дьэрэ, оттон бу төрөөбүт тылы иилии-саҕалыы, төрөөбүт тылбыт сайдарын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар саха тылын учууталларыгар тылы биэрэбит. Мин сахабын Мин сахалыы саҥарабын, мин сахабынан киэҥ туттабын диэн тураммын, эһиэхэ билигин бу көрөөччүлэргэ бэйэм кыра оонньууга ыытыам сөп. Бу оонньуубут биһиэнэ өс хоһоонун ситэр диэн. Бары өс хоһоонун үчүгэйдик билэйбэт да. Мин эһиэхэ саҕалыытын ааҕабын, эһиги миэхэ ситэрэн биэрэҕит. Бастакы өс хоһоонун истэбит. Уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэ. Ким эттэ? Лидия. Лидия. Темаҕа сэбирдэх ырыалар кыттааччылар. Сэбирдэх. Күөскүн эрдэттэн ким эттэн Уулаах балык быстыбат. Этте. Салгыы барабыт. Ыстаабыккын эрэнимэ. Таба халгыы барабыт. Үөрэҕэ суох киһи. Үөрэҕэ суох киһи. Үөрэҕэ суох киһи халгы тыла тыла суохтан Тыла суохтан мөкү диэн буолар эбит. Баһыыбаларын. Альбина, пожалуйста. Баргытын тыл күннэн эҕэрдэлиибин. Онно бу ыйытыкпын ыйытыкпын Биэрэбин. Бу бэлиэлэр этэ. Бу ханнык бэлиэни? Ту Суолтатын бе? Суолтатын этэ. Бэлиэлэрэ бу. Бу тугу Уолоҕоон аллах буола харысхалга. Атын арыйчыга хаттын. Ким ханарда? Яна дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн бэлиэтэ ыалы бөҕөргөтүү. Бэлиэтэ буолар бу. Бу Санааланыы. Мини харысхалда. Хатыылаах. Хатыылаах харахтан. Харысхалда. Ийэ буолу бэлиэтэбит. Чэр онно мин саха тылларын, этиилэрин, оонньууларын, кинилэр санааларын хомунан түмүктүм. Бу айгат хаан аймаҕа, айымаҕын айар күнүгэр хохуоралаах тыллаах хомус барахсаны саха аймаҕа өрөгөйдөөх күнүгэр дууһатын долгута сайа дьүрүһүттүн диэн анаабыт эбит. Онон эһиэхэ анааммын бу үөрүүлээх күҥҥэ хомус дьүрүскэнин бэлэхтиибин. Өссө да биир мүнүүтэ бар. Өссө даҕаны билим эбит бар дьоммутук көрөн хоһооннорун биир мүнүүтэ бар. Ону кытын хоһооноҕум да. Тубастиҥ кырдьык тохтоон ылыахым баарабын. Би Холобур биһиги киристээх түнүк киэ тылбаас кыһарыта күрүлээтин билэбит. Оны мин проза тылбаас тыһыджыбытын хоһоон биирдэрэ холоммутум. Оны эһиги таһаарбытын баалар сөп. Лена Меркурьева диэн ити FM долгунгаан бастаан сахалыы аҥарбыт сахалыы Виктория радиостанция бастакы редактора бар. Кини бэйэтэ өрөөтөн төрүттэ онон нууччалыы хоһооннору уруйар уонна ырыалары айар сөп. Эти туох диэн Барт гитаранан ыллыыр идэлээх. Ол кини биир эмиэ хоһооннорун ыыппытыгар биир хоһоон ааҕыһы билэн баран тоҕо тылбаастаан ааспытым. Хатаммыт туохпун эйгиһэн булбутугар. Бастаан нууччалытын Лена Меркурьева «Туманы». Видела, как стелется туман, крадучись, неслышно, осторожно, проникал он в спящие дома, нюх собачий, чуткий, не тревожа. То был зимний, что на Белом озере, нынче я над Леной живу, наблюдая утренними зорями, как туманы летние плывут. Утро входит легкими шагами в комнаты на пятом этаже, из которых спешно удирает ночь бесстыдница в нескромном неглиже. Юное, застенчивое утро, кутаясь в узорчатую шаль, отрешенно, не по-детски мудро смотрит на мерцающую даль. Будто узкая полоска горизонта, нить, ведущая к разгадке тайн людских, и пока по небу кружит солнце, надо истину великую постичь. Ити диэри Меркурьева хаала. Оттон туга мин тылбаан холодун маннык туман. Анныбар күөх туман сыыллара үөмэрдии чуупуту сэрэнэ, чуор кулгаах ыты бэл муннара утуйбут дьиэлэргэ киирэрэ. Үрүҥ күөл кыһыҥҥы тумана, аны дьэ Өлүөнэ кытыла. Сарсыарда саарба кыыһыытын саймаардар сарыалын маныырын. Саҥа күн мин сэттис этээспэр ыалдьыттыыр дьиэлэнтэй күннэн. Оччоҕо сааппыттыы көрүнэр көстүбэт кистэллээх түүн кэлэ. Оҕолуу килбийбит сарсыарда оһуорга сууланан уһукта, улахан киһини утаппыт хараҕын ыраахха хатаарбыт. Көрдөххө, саҕахха ым-тыҥҥа бу дойду кистэлэ саҕаллар. Ол аата үрүҥ күн анныгар сир дьиҥин биллэххэ табыллар. Чэ, оруолла 10 мүнүүтэ буолла. Били киэбит килгирбит, киэбит ата серебиттэр киэрэтэ, биһиги хоһоон ырыа тойугар мен мөккүлүгэр киһибит, Минулайым Сергей Афанасьевич Семенов Сэгэй, Эбиттэх киһи ааттаах киһи Миһана биир таҥнары табар. Кайан эр киһи дии бастакынан таһаарбыта төһөбүлэһэ. Төһөбүлэһэ. Дьонум Илгиэ араһаама куйаалаатылар, манна бастаан үөрүттүлэр. Доктор Комиче. Үөһэттэн тэлээрэ саккырыыр араҕас ардахтартан үөрэммин, сэбирдэх сипсиэрин иһиллээн, хатыҥнаах чараҥҥа хаамабын. Үөһэттэн тэлээрэ саккырыыр араҕас ардахтан үөрэммин, Кып-кылгас. Сэбирдэх суугунас сипсиэр сиккиэрэ күн күлүмэргэтин күлчүтэ ыллата. Сэбирдэх, күһүҥҥү сэбирдэх. Саастарын саарбыт иэйиитин, Тэрилитэх тэлимэрин көрөбүн, Тайаҕас үҥкүүтүн истэбин, Таҕаҕын өйүгэр өпсөбүн. Дьүллүр сүбүлүгир. Дьүллүр сүбүлүгир. Бүлүүнэ киирбэтэх наада сүбүлүгир. Эрин бөтүн көтүөхтэ. Көрө Хоһооммутун Ото биир энеги төттүктэрилэрде. Күндүһү бэлиир куһаҕан ааттанаары туох баар этэй? Хана өссө төгүл ханатабын бүгүҥҥү ийэ тыл күнүгэр дьүүллүгүлэр онно бардым. Ийэ тыл күнүгэр аналлаах тэрээһиммитин бүгүн биһиги тылбытыгар сыһыаннаах хаста түмүктэ кыттыһан оҥоро сылдьабыт. Ол курдук нэһилиэк библиотеката, оскуола библиотеката биллэн Киристаахпыт оскуолата уонна Саргы түһүлгэтэ культура киинэ. Итини музыка кабинета киирбит буол. Аһаҕастык. Мин дьикти хоһоон ааҕабын да. Хэттис халлаан диэн ааттаах Ким баҕар дьоһун оҕус. Икки буоһет тыһыл от ыйын сүүрбэккис күнэ Дьокуускай дьиэм түүн үрүҥ түүн тыгар подписка сөп. Сэттис халла. Киһи хааман иһин үөһэ көрбөт. Оттон мин сэттис этээскэ олоробун. Кинини ким эрэ кэтиирин билбэт, билбэт мин балконтан одуулуурбун. Мин анныбынан күннэтэ ааһаллар үрүттэр тэстибит оптуобустар. Ол иһигэр буһан-хатан ахан турар үлэлэригэр тиэтэйбит кулут дьоннор. Эбэтэр түүннэри күүлэйдээн дьиэлэригэр төннөн иһээччилэр, эбэтэр сарсыарда эрдэлээн эриэн ыттан күүлэйдэтээччилэр. Эбэтэр ханна эрэ ыксаан хайаан баҕаара айанныыр массыыналар, эбэтэр ким эрэ кыраан таныйан дьолу булуох баҕалаахтар. Эбэтэр эмин кэмнэрэ кэлэн нэһиилэ саппардыыр кырдьаҕастар, эбэтэр дьэттэрэ кэптэр кэбэн киэбирэ сатыыр хардаҕастар. Эрэй диэни букатын билбэтэхтии, эдэр дьон чаҕаарыһаллар, ийэ үүтүн хаһан да испэтэхтии, илигэ буумустар муҥнаналлар. Сыаналаах массыынаттан оронон хаппырыыс дьахтар тахсан сарылыыр, солото суох соккуру сорох дьон солом бэрт диэн тахсан саҕалыыр. Ким эрэ киэҥ сиэбин быыһыттан аныгы утах хаҕын кыыратан ааһар, ким эрэ табаҕын быраҕаары ууруна көрдөөн уһуннук хаамар. Арай мин сиртэн тэйбэккэ турабын сэттис этээскэ. Тугу да сөп сыыһа диэбэккэ, бэйэм да кэмэлдьибин билбэккэ. Сэттис халлааҥҥа да олордорбун саараама, таҥара испэр суох. Дьону үөһэттэн да көрдөрбүн, дьоһуммун дэнэрбэр төрүөт суох. Мин эйиэхэ кыһаммаппын, мин кими да, мин кими да кыраабаппын, мин кими да арбаабаппын, мин минмиттэн арахпаппын. Ол да буоллар, болкоммуттан биирисин өйдөөтүм дуу, туора дьону көрөрбүттэн тобулаахтаан ыллым дуу, хаамааччы үөһэ хайыспат, иннин эмиэ тымтыктаммат, сэттис этээстээх харахха букатын бэриммэт, кыһаммат. Оннук эрэ буолуҥ, дьонум, оннук эрэ көҥүл буолуҥ, иннигит диэки хардыылаан, кэлэр эрэ баардыылаан, үөһэ бүттүүнэ сымыйа, үрдүк үлэтэ халыйа. Өссө бу ани кэлиҥҥилэрбин мунньубуйдар. Аны олох кырдьыгын туһунан буолар баалара Чэ боллун, санаабын кистииргэ диэн. Санаабын кистииргэ үөрэнним, кэлиҥҥи уонча сыл иһигэр. Бэйэбин бүүс-бүтүннүү бүөлэнним, күлэнним тус эйгэм биһигэр. Утары олорор киһини истэбин олуктук болҕойон, тургута көрөбүн кинини, сэҥээрэн ылабын дьоҕойон. Туох эрэ сырдыгы, кэскили кэпсиирдии туттарда, дьэ, арай бу харах кэннигэр тэгили өйдөбүл саспыта буолаарай? Үөрбүтэ-көппүтэ дьэллэмэ, туох эрэ угуйар курдуктаах. Ол эрэн ис дьиҥэ элэмэс эриэн дуу дьүһүннээх буолуохтаах. Арааһа, кими да мин туспар итинник толкуйдаан эрдэҕэ, ис эриэн хас китаһыгар быкпатын бэккэ диэн биллэҕэ. Аныгы үйэбит үтүөтэ, киһиэхэ эрэммэт буоллубут. Санаабыт үс бүтэй күрүөтэ хааччахтыыр, ол онон туоллубут. Туоллубут, бэринэн кээстибит. Таһыттан соҥнонор толкуйга, Тус өйү кэнтикэ кээстибит, Бустубут хоруолаах олгуйга. Бу кырдьык, бу албын диэн чопчу араарбат адьынат баһыйда. Наадыйбат эбиппит ончу онуоха хараҥа халыйда. Тус бэйэм эйгэбэр күрэнним, ис дьиҥмин арыйан биэрбэппин. Санаабын кистииргэ үөрэнним, ол үтүө үөрэхтэн үөрбэппин. Уонна арый кырдык оҕус хаамай кэлиҥҥиттэн ыры бу хаҥа дьылын диэтэҕэй ыры мин ырыа гыммытым сыыйа хаһан эрэ баҕар таһаарыам сөп. Айар үлэм хассыата диэн ааттаах. Эти тобуруокап көмүс күһүнэ диэн ытыллар дин. Үөһэ Бүлүү намыгар. Мин Исапполохна биэстэ буолбут, ол кэнниттэн хыл көтө-көтө буолуохтаах этэ. Оны ити бу ааспыт айым буолуохтааҕын дьаҥ мэһэйдээбитэ. Онно бу тобуруокап көмүс күһүнүгэр түбүн тыллары хаһан Били түөрт строкалаах, түөрт көмүс строка диэн күрэс ыыталлар дии. Онно ол төрдүс сылыгар быһылаата мин бастаабытым. Онно ол тугу онно дьүүллүүр сүбэҕэ ким Аргылаан Спиридонова игин бааллар, Харалаан күөҥүн. Онно тиэмэни сарсыарда диэн ааттаах тиэмэни ким биэрбитэ, Баһылай Сивцев Дьокуускайтан төлөппүөнүнэ. Онно сарсыарда диэн арыйатыннык сүбэҕэ быһылаат, оны миэхэ туохтаабыттар. Ол түөрт строканы манна быырыгар хос ырыа курдук оҥорбутум. Онон маннык айар үлэм сарсыарда диэн. Кэлбит эбит быдан кэмтэн кэрэ кэһии буолан миэхэ кэҕэ этэр эгэлгэтэ күөрэгэйим дьүрүскэнэ. Хатыҥ чараҥ сипсиэриттэн хаалбыт өйбөр кистэлэҥэ чагдам дьикти суугунуттан чараас эйгэ тиһиллэрэ. Ааспыт кэмтэн арчыланнын айан суолун аргыс тыала, алгыһынан арыалланнын айар үлэм сарсыардата. Аҕам бүппэт кэпсээннэрин, ааҕа билэр сэһэннэрин, омуннаахай номохторун, оһуохайдаах тойуктарын ойор-тирэр оҕо сааспар олус сэргээн истэр этим, остуоруйа дойдутугар оройбунан түһүнэрим. Ааспыт кэмтэн арчыланнын, айан суолун аргыс тыала, алгыһынан арыалланнын айар үлэм сарсыардата. Ахсым айан ыҥырбыта, алгыстардаах аартыктарга, үлэ, идэ көҕүйбүтэ үрдүк сырдык бүлүүлэргэ. Онтон ыла айар-тутар омоон суолум оргууй устар, оҕо кэмҥэ, эдэр сааска олохтоммут тускулунан. Ааспыт кэмтэн арчыланнын, айан суолун аргыс тыала, алгыһынан арыалланнын айар үлэм сарсыардата. Тымахтал дьоммут наһаа уһааргыммылар хайдахтуу Аа этебин де мен дьүүллүүрээки битах тунук дьон просто. Мен эһэ тугары кэпсиир испэттим да. Олорбутун сыһыаннаан ханаабытын дуу биир хоһоон үттүбэ бар буллан ааҕар дуу. Аа дьэ кэпсии түс. Кэпсии түс. Манна олор Кэпсээнити булла да таҕын таххыбат кыйын. Булар бөтөн тыл күннэн аҕадалыыбын уонна барытын илиибин. Кэпсиир таһаттараа бэчээккэ баланнаатын. Страницалаах диэн буолла, шведен билген массыын шведен аҕаата. Федерико тумуту баран таһаттараана. Туох кинигэтэ буоларый? Кэпсээннэр. Икки кинигэ таххыбыта оонньуулааҕы баттакыты тиэтин этэ. Кинигем танаан оҥочотугар оҥостон дии. Буоллаҕына бу ачча оҕо кытта көрсүбүччэ оҕо гынааммын туох төрөөбүт тылбыт туһунан бэйэм санааларбыттан кыратык үллэстэбирим. Маннык мин бэйэм толкуйдуурбунан Бу сахалыы тылы сүөдүк өйдөөбөт өйдөөн өйдөөбөт уонна били ол туһунан билэргэ кыһаллыбат киһи сахалыы толкуйун бүтэрэр. Бу кэмҥэ буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ информация түргэнник барар тэтимнээх олоҕор итиннэ бытаанныгын олоччу олохтоох толкуйдуур мындырдык толкуйдууру ылыммат курдук кэмнэр буолан тураллар. Онно буоллаҕына биһиги оҕолор сахалыы толкуйбутун сайыннарыахтааххыт. Онно ол сайыннараргытыгар саха тылын төрдүн өйдөөн көрө үөрэниэхтээххит. Тоҕо диэтэххинэ, бу саха тылын, саха оҕото бэйэтин тылын өйдүүр, билэр буоллаҕына уонна кини туох өйдөбүллээхтэрин ырыҥалыыр уонна сахалыы тыл этиилэри сатаан таҥан араас туохтан кэпсэтиилэргэ, холобур, үлэ-хамнас буоллун, үөрэх буоллун уонна уус-уран айымньыларынааҕы айыы буоллун оннуктарга барыта тус-туһунан кэпсэтиилэр, тыл этиилэри таҥыллар, ону иҥин барытын сатаан таҥа үөрэниллиэхтээх. Оччоҕуна саха киһитин туоҕа өбүгэттэн бэриллибит хаан уһуктан токкуйа дириҥиир, кэҥиир, оннук киһи ханнык баар омуктарга хабырыттарбат токкуйунан баһыйар уонна киэҥ көҕүстээх мындыр буолар. Инньэтин этэн тураммын оҕолору бу төрөөбүт тылгытын үөрэтиҥ уонна чиҥник үлэ толкуйдуу үөрэниҥ диэн баҕа этэбин. Оттон кинигэм туһунан кырдьыга ситистэхпинэ, аан бастаан 14 214 сыл бүтэһигэр диэки бассаап группатыгар киирэн хаалбытым, кэргэним киллэрэн эспитэ. Онтон ол хоһоонньуттары көрөн үөрэнэммин туохтаабытым. Түөрт строкалаах хоһоону хуруйа үөрэммитим, онтон дьэ хаҕалааммын улам-улам хайҕаатахтарын аайы бассаапка илии чочойдоҕун аайы эбиллэн-эбиллэн айан-айан иститим бөккөһүмэккэ буолаҕым. Онон онтубун ол иэйии кинигэ таһаарбытым. Туох улууспут гранын анааннарынан бастакы кинигэм хомуурунньута хантурар биир сыллаахха айбытым бастакыбыппар. Онтон кэлин бу былырыын туохтан үс кинигэни таһаартардым. Кэпсээннэрбин таһаартарбытым кэпсээн кэлимэр эргийэ диэн. Маны биһи хахабыт илин биллиилээх кириитигэ Арчылан Афанасий Курнов бэйэтэ редакциялаан таһааттарбыта. Уонна оллоонон үс, үс кинигэм буоллаана Дайар кутум далбараҥа диэн кинигэни хоһооннорбун бу дьыл кэмнэринэн уонна таптал иэйиитин тугунан хаалаан таһаарбытым. Манна атын Хүрүнэ диэн дьыл кэмнэрин игин ойуулуур уонна туох бар үксэ барыта кэриэтэ биир тэтимнээх хоһооннорунан таҥыллыбыта. Онтон бу туохха кэлин ол кэнниттэн Аарыма диэн эһэммин үһүс түһүмэҕин эбии уруйаммын эһэн уруйан таһааттарбытым. Бу кинигэлэри Долун диэн типография бэчээттээбитэ. Бу кинигэбин Аарыма диэн эһэни туохха Эрэл диэн продюсерскай компания бар. Манна быраатым, тастыҥ быраатым Алексей Алексеевич Амбросьев кэргэнинэ Надежда Кузьминаабын үлэлииллэр. Уонна уоллара биллэр киин устааччы эмиэ Алексей Амбросьев. Бу балар ыланнар туохтан ааҕан баран сөбүлээннэр ыланнар тылбаастаабыттара. Алексей тылбаастаабыта. Ийэн мунду ол тылбаастарын бүтэн эмиэ кэлэн бэриэккэ барбыта билигиннара бүтэһик тутуллан туохха полярная поляркаҕа туохтыахтаах бэчээккэ кыахтаах булчу күнүгэр инньэ диэн Александр эҕэрдэлиибит билигин уже тылбааска баран отойдиэн Оннук. Бастаан кириэстээх таһыматын таҕыста, онтон билигин нуучча тылбаастарынан хакырын таһыгар тахсар буоллаҕа дии. Буолбат да, ол аата айылгыны да кэҥээтэ кэҥээн иһэр. Дьэ хоһоонньут хаамай сүрүн туга хоруга тугуй, мин санаабар аҕыйах тылынан элбэх этэргэ буолбат да. Дьэ онон билигин дьэ бу үһүс түһүмэхпит тута хоһуйуу, Сэбирдэх диэн тиэмэҕэ түмүгүн уонна уопсай түмүгү таһаарыахтара. Аха, дьэ онон тыл бэриллэр Саргы культуры кино Ханаевтар Августина Денисовна. Дьэ, уопсайынан бүгүҥҥү күҥҥэ Ийэ тыл күнүгэр үрдээх үчүгэй интэриэһинэй киэһэҕэ кэлэн туран уонна бу бүгүн биһиги бэйэбит олохтоох суруйааччыларбытын, үрдээх истиҥник уонна дьоҥҥо киэҥник биллэр суруйааччыларбыт, биһиги киэн туттар дьоммут, сэргэбит, көмүс бөрүөлээх дьоннорбут бүгүн кэлэн дьэ утуу-субуу бу көрсүстүлэр уонна үһүс үс түһүмэххэ кыттыстылар уонна күрэхтэстилэр. Сөп. Манна дьүүллүүр сүбэ үлэлээтэ сахтылын чутуллара уонна бу биһиги буолан бары сүбэлэһэн, сүбэлэһэн дьэ олус мунньахтаан бараммыт биир түмүккэ кэллибит. Биһиги эһигини баһаалыста манна сыанаҕа ыҥырыаххайыҥ. Кыттааччыларбытын Сайылык Уола, Илгийэм, Чаана буолаҥҥыт. Баһаалыста дьэ манна кэлэргитигэр көрдөһөбүт сөп. Оннуттан бу биһиги суруйууларбытын оттон киэҥ республика барыта билэр. Оннуттан дьон-сэргэ бары биһирэбилин ылбыт дьоннор буоллаххыт дии. Онон дьэ бу дьоннорбутун бүгүн кэлэн Ийэ тыл күнүгэр кыттыбыттарын өссө төгүл ытыстыынан эҕэрдэлээн биэриэххэйин күндү доҕоттор. Аха, уонна оттон үрдээх үчүгэй тириэньэр киэһэни бэлэхтээтилэр кинилэр бу сахалыы олох истиҥ баай тылларынан саҥараан, иҥэрэн, суруйан, хоһуйан. Сөп. Манна буллан эмиэ хабир олус үчүгэй подарочный сертификаттаахпыт сөп. Ол сертификат бу буоллаҕына суолтата туох диэн. Бу суумата буоллаҕына 6 5 мөһөккө типографияҕа долун типографиятыгар дьэбэйэҕит туг бэчээттэтэргитинэн бэчээттэтиэхтээххит диэн сөп. Ону буоллаҕына эһиги ончу тэбис-тэҥ олус үчүгэй айааччылар, хоһуйааччылар буоларгыт быһыытынан биһиги эһигини барыгытын отлично диэн сыаналаатыбыт уонна бары бастыҥнар диэн сыаналаатыбыт сөп. Ол иһин буоллаҕына эһиэхэ барда маннык биритуоктаах буоллун диэн тураммыт сөп. Барыта били үчүгэй баайы эйэдэмнээхтик барыта дьэ ким тарбаҕары бүгүн олох талааннаах тиэххэ тарбаҕары бүгүн дьэ аптаах ылар сөп. Уонна дьэ ол киһи бу сертификат олох үөрэ көтөлүөҕэ. Онон ким да кимтэн да хомойбот, бүгүн оттон бырааһынньык, олунньу 13 күнэ ийэ тыл күнэ буолар, онон дьэһиги бэйэҕит бэйэҕит чахчы уус-уран тыллаах суруйааччы буоларгыт быһыытынан бэлэх оҥостоҕут. Бастаан дьэ ылаҕыт, онтон барыгар ийэххит. Чэ, раз, два, три. Дьэ, тутан турабыт, тутан турабыт, аха. Раз, два, три. Дьэ, арыймаҥ. Раз, два, три. Олус наадалаах, олус үчүгэй. Билигин көрдөрүөм, билигин арыйбаккыт күндү доҕоттор. Так, күндү доҕоттор, хубу курдук типография Долун диэнтэн подарочный сертификат тутуохтара. Дьэ онон ким эбитий? 6 5 мөһөктөөх сөп. Дьэ олох бардыгыттаан ассыҥаттан ити хоһоонноргутун бар бэчээттэн кэбиһиэххитин сөп диир курдук. Чэ доҕоттор долгуйабыт уонна кумааҕыларын кыттааччыларбыт арыйаллар. Раз, биир, икки, үс, приз! О! Дьэ, уонна сертификаты, бу маннык сертификаты туттарабын Марьяна Серкановнаҕа. Дохсун ытыстыаҕа күндү доҕоттор. Бу долун типография ханаачта бэйэтэ оҥорон ыыппыта бу тугу сертификаты туох диэн ис хоһооно суумата 6 5 мөһөөттөн хубу манна 30 экземплярдаах 90 страницалаах кинигэни босхо таһаараргыт. Аны онтукайын бу хуумаҕа киирэр бэчээттээһинэ, верстката олордеттаныыта, дизайна, киэргэтиитэ, пресс, каба, резкати барыта уопсайына. Барыта киирэһиттир. Дьэ, ытыстыаҕынан Марьяна Серкановна Чаана туттарабыт. Уонна наһаа үчүгэйдик брошюркаҕа олох көмө буолу бүгүҥҥү кэлэн кыттыбыккар наһаа үчүгэй махталлаах. Дьэ, уонна ити курдук этэн тураммыт, туоһу сурук туттарабыт. Александр Амбросьевка сайылык уолугар бүгүн кыттыбытыҥ иһин сүрүккүчү күнүгэр. Ол курдук Лидия Николаевна Даниловаҕа Илгийэҕэ туорусук туттарабыт. Уонна Марианна Васильеваҕа, Хомтичанаҕа баһаалыста. Дьэрэ, билиэт буруктары көрдөрүҥ уонна дьэ дьоннорбутун ытыс тыаһын өссө төгүл бэлэхтээн биэриэххин оҕоттор.